Зӕрдӕхсаинаг уавӕр сӕвзӕрд Цӕгат Ирыстоны районты хусгӕрдӕг кӕй судзы, уымӕ гӕсгӕ. Республикӕйы регионалон диспетчерон службӕ куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй суткӕйы дӕргъы раиртӕстой, зынг кӕм схӕцыд, ахӕм ӕхсӕз бынаты. Фӕндаджы ӕмӕ быдырты былгӕрӕтты хусгӕрдӕг ссыгъд Балтайы, Дайран ӕмӕ Хъобангомы, Хъӕххон Карцайы ӕмӕ Тарскӕйы. Уӕрӕсейы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады Цӕгат Ирыстоны управленийы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, зынгсирвӕзтыты бынӕтты арт ахуыссын кодтой. Цӕрӕн бынӕттӕн тӕссаг ницӕмӕй у. Ӕрдзон фыдбылыз ӕрцӕуынц, цӕрджытӕ зынгсирвӕзты ма руадзыны домӕнтӕ кӕй не ххӕст кӕнынц, уый тыххӕй. Хъуыддагмӕ ӕппынӕдзух сӕ хъус дарынц ӕрдзон ӕвӕрӕнтӕ ӕмӕ экологи, уыимӕ ма ӕнӕнхъӕлӕджы цауты управленийы специалисттӕ. Зынгсирвӕзтӕй тӕссаг рӕстӕджы фӕнысан кодтой 115 бынаты. Республикӕйы ӕрдзон ӕвӕрӕнтӕ ӕмӕ экологийы министрады сидынц бынӕттон администрацийы сӕргълӕуджытӕм, цӕмӕй хъӕууонхӕдзарадон зӕххыты хусгӕрдӕг судзын ма уадзой. Зынгсирвӕзты тыххӕй та хъусын кӕной хъӕды хӕдзарады регионалон диспетчерон службӕмӕ.